Dans les yeux allongés, les images se bousculent et peuplent le crâne fatigué. Allongé le corps des yeux sur le matelas, cinquième étage, cité rouge banlieue. Entre les murs serrés, reposent des valises de chair attendant un vent retour qui ne reviendra plus. Et descendre des marches, prendre l'ascenseur, dégringoler de hauteur et tout pour le bas. Jusqu'à la cage, deux fois par jour la cage. Comme un début de fin, une étape presque normale et lieu de tag et de boîte. En ligne et colonne, on lit les noms et les étrangetés. La cage d'escalier. Mon père et tous les autres et toutes les autres mères sur la route du matin de semaine vers la mangeuse de vie. Des miettes d'eux et d'elles s'éparpillent et glissent sur le sol oubli. Nous, les gosses, sans s'en rendre compte, ça se plante en nous ces bouts de racines qui s'accumulent. Les branches qui cassent, même sans le voir, on le sait, nous, les gosses, et l'odeur, et on voit sans le savoir. Sommeil de nos matelas, cinquième étage, cité rouge banlieue, ce ronflement des corps usés de ne pas danser et laisser le souffle. Même dans les rires qui nous suivent, on reconnaît la trace de nos colères anciennes. Dans les têtes de nos parents, on ne peut pas se rendre. Dans leurs histoires conscientes et souvenirs tremblants, nos mains n'attrapent rien. Mais c'est en nous que les bouts de racines, avalés par mes gardes, frémissent et poussent. C'est ça qui bouscule nos ventres, c'est ça qui remue dans l'espace de nos pensées. Dans les cœurs de nos parents, on ne peut pas se rendre. On ne peut pas baisser une seconde fois la tête. On ne peut pas laisser les siècles pâles effacer nos couleurs. On ne faillira pas. Au moins, on essaiera. De toute façon, c'est au-delà de nous, tout ça, c'est là. Depuis longtemps, c'est là. Depuis toujours, c'est ça. Et dans les veines de nos enfants, le sang ne pourra pas s'arrêter de couler, tu vois, de monter en nous comme la sève sucrée, comme le vent de sable, odeur de chant, d'untac des rires et pieds qui dansent, des mains qui serrent, des poings et cris et luttes, tête levée et regard fier. Tout ça dans le sang peut-être, ou dans le ventre de nos mains. Pour aujourd'hui et comme demain, chaque jour, les yeux de nos pères, soupirs et rires de nos mères. Dans le fond de nos yeux au plus profond. Elles et ils aussi sont là. Ils nous regardent. Regarde bien. Tu les vois ?